Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dwi Hartanto, mahasiswa STIKIM Prodi Ners Jakarta. Kali ini saya akan mempraktikkan bagaimana cara untuk melakukan teknik tarik nafas dalam dan batuk efektif. Silahkan menyaksikan. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih ingat dengan saya kan ya? Saya Dwi Hartanto yang merawat Ibu pada pagi hari ini ya. Boleh saya lihat gelang identitas Ibu? Namanya siapa Bu? Tanggal lahirnya 16 bulan 4 tahun 1965. ya Bu. Baik Bu, saya periksa dulu ya Bu. Ya. Paru-parunya. Nah. Tarik nafas. Tarik nafas. Tarik nafas. Tarik nafas. Ya. Jadi memang paru-paru Ibu ada sedikit bunyi ronki ya Bu namanya, itu seperti ada cairan di dalamnya ya Bu. Ya. Sekarang seperti yang saya janjikan tadi, kita akan melakukan teknik batuk efektif ya Bu. Ya. Fungsinya adalah untuk melegakan pernapasan Ibu, terus kemudian untuk mengeluarkan sputum yang ada di dalam pernapasan Ibu. Ya, Bu. Ya, Ibu bersedia? Bersedia. Baik, kita lanjutkan Ibu. Alat yang digunakan adalah perlak, kemudian handuk, kemudian air hangat, kemudian pengkok, kemudian adalah pot sputum. Pertama-tama kita letakkan perlak di Ibu, Pangkuan. di pangkuan Ibu, kemudian memasang handuk. Sudah nyaman Bu duduknya? Ya. Kemudian kita tawarkan kepada Ibu untuk meminum air hangat. Bu, minum air hangatnya dulu ya Bu. Ya, makasih. Ini fungsinya untuk mengencerkan dahak di tenggorokan. Gimana rasanya Bu? Makasih. Enak, legaan. Bu, sekarang Ibu melakukan teknik tarik nafas dalam ya Bu. Ya. Yang pertama lihat ke saya dulu. Lihat ya. Yang pertama tarik nafas melalui hidung. Keluarkan lewat mulut. Sekali lagi tarik lewat hidung. Keluarkan lewat mulut. Sekali lagi tarik lewat hidung. Keluarkan lewat mulut. Nah, sekarang coba Ibu yang melakukan. Tarik nafas dalam. Ya, sekali lagi. Ya, sekali lagi. Ya, gitu ya Bu. Itu untuk melakukan tarik nafas dalam dulu. Oke, sekarang kita akan melakukan teknik batuk efektif. Yang pertama adalah tangannya di dada kita. Kemudian kita melakukan tarik nafas dalam yang tadi ya Bu, yang 3 kali. 1, 2, yang 3. Yang ketiga kita membatukan nafas kita. Lalu kita nafas, kemudian batuk. Oke Bu. Ya, sekarang dipraktikkan Ibu. Pertama tarik nafas dalam dulu 3 kali, kemudian dibatukkan. Batuknya nanti di pot yang belum disediakan ya Bu. Tarik nafas dulu dalam dulu 3 kali. Ya, jadi begitu ya Bu, teknik tarik nafas dalam dan batuk efektifnya. Ibu bisa melakukannya jika Ibu ada batuk dan ada sesak nafas ya Bu. Baik Bu, setelah kita melakukan teknik batuk efektif dan tarik nafas dalam tadi, apa yang dirasakan Bu? Sedikit lega. Baik, karena sudah legaan ya Bu. Baik, saya periksa lagi ya Bu. Ya. Pernapasannya. Tarik nafas. Tarik nafas.
keluarkan. Nafas. Keluarkan. Nafas. Keluarkan. Baik, setelah diperiksa, alhamdulillah suara ronkinya agak berkurang ya Bu. Ada yang lagi mau ditanyakan Bu? Sudah cukup. Jika tidak ada pertanyaan, izin dulu ya Bu. Terima kasih atas semua pemeriksaan dokter. Semoga badan saya disehatkan selalu. Amin ya Allah ya Amin ya Rabbal Rabbal Alamin. Alamin. Sama-sama Bu, semoga cepat sembuh ya Bu. Ya, semoga